Eite hun manpha hong pia Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Sak pan khang pana lungdamna thu ngai ding le ama min phat dingah hong pai mimal kim na zot Topa in hong lawng hen la, nong pai lam le na ciah lam a kibang lo ama lawnna thak tawh Topa'n hong ciahsak ngiat ta hen. I vekpi-in ah halleluiah thum vei i khut thumte zial in ah pulak ziahziah dih ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng i lawng i Topa pahtawi ziahziah. Khai le lungdam mahmah hang. Tuni zingsang pen nung nupi sangin ah i mel hoih thei zaw hi. I vei i ziatate khat vei hopih ni in ah, lawm aw, na puansilh tawh kinak lawmteh na kici dih vo guai. Na kihopih photphot vo, na kihopih photphot vo. Halleluiah. Pasian i phatphatna a tak kelhkelh i khua-ul i khituite pen namtui hi. Halleluiah. Tun mai kha sung pan kipan bang peuhmah pen hih Pasian phat a khua-ul kai cihte i ut leh sette nu nawn lo phot zenzen dingin ah, mai nipi khawlbawl phot ni, khua-ul kai phawk kik hang ci zen dingin ah Pasian phat kik ta ding hi ve. Halleluiah. Topa hoih hi kong cih leh hoih mahmah hi. Ang ci va leh Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa lian hi. Topa lian hi. Topa lian hi. A lian hoih Topa khut beng a Topa pahtawi ziahziah. Khai leh tuni sun a dingah Topa hong piak kammal Lai Siangtho sim pah ni. Mate a lian 4 a neu 23. Galilee gam sung khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, amau kikhopna innte ah thu hilhin, vantung ki-ukna hangin lungdamna thute hilh a, natna tuamtuam a nei cina khempeuh a damsak hi. Amen. Khatvei hong sim lai ning, tha na ngah leh amen na ci inla, hong en giaugiau kenla, amen ci-a na pulak in. Mate a lian 4 a neu 23. Galilee gam sung khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, amau kikhopna innte ah thu hilhin, vantung ki-ukna hangin lungdamna thute hilh a, natna tuamtuam a nei cina khempeuh a damsak hi. Khut beng a tawh Pasian kammal pahtawi buak ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Khai leh tuni sun i thulu dingin Jesu pai cih thulu i guang ding a, thu li kikum khawm leng ut hang. Khatna ah, Mate lian 14 a neu 25na sungah i sim ciang, zingsang lam nai 3 le nai 6 kikal khawng ciangin a nungzuite kiang lam manawhin tui tungah Jesu a pai hi. Thu khatna ah Jesu tui tungah pai cih thu gen nuam hi hang. Ute naute, leitungah Jesu hong pai lai-in na lamdang lian tampi tak Jesu in bawl in ah, mite cina damsak, na lamdang tuamtuam bawl ahih manin ah, mite in ah Jesu zui-in mi tampi tak tawh Jesu kithuah hi. Tua leh ni khat Jesu in ah amah a zui mihon khempeuh ciahsakin, nungzuipite kiangah bang gen hiam cih leh, gal khat lamah va pai un, gunkuang tungah va tuang un ci-in ah Jesu in ah sawl hi. Hih lai munah nungzuite thupi ka sak gige khat pen bang om hiam cih leh, Jesu in sawl ahih manin ah mang hi. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Pasian sawlna zui-a Topa thu a mang mite sungah na lamdang piang hamtang hi. A en leng hiah pia thuciam luite sungah Topa Pasian in ah Abraham hopih hi. Na tapa kei hong pia in, na tapa tawh biakpiakna kei hong pia in ci-in ah a sawl takteh, a sawlna thu Abraham in mang a, Isaac biakna pia dingin a pai takteh, a thumangpa tungah a biakpiak nadingin tuu khat Topa in sik hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah i et ciang Topa sawl bangbang a mang mite sungah Topa nasep kipan hi. Gal khat lam va pai un ci-in ah a sawl takteh nungzuipite zong gal khat lam kan dingin ah gunkuang tungah a kahto hi. Gunkuang tungah hong kahto takteh a kithawi laitak vua huihpi la nung se lo, aina, guah la su lo. Noptuak lua mahmah in, zankim laitak hi mawk ahih ciangah huih nung hiauhiau in tui tungah gunkuang tungah tuangin amau zong Jesu lo tawh gunkuang hot in ah gal khat lam kan dingin pai hi. Jesu pen mual tung lamah kahto in ah gamdaih thunget ngen dingin ah amah pai hi ci. Tua leh nungzuipite nuamsa lua kisa a, hong pai diaidiai laitak zan zingsang nai 3 le nai 4 kikal khawng ciangin ci a Lai Siangtho in, thakhat thu in huihpi tuihualte in ah hong nawk in, hoi, ei teng hih munah si ta ding maw ci-in ah lamet bei in a nawk huihpi guahpite hangin ah lamet bei in tua munah nungzuipite om hi. Cih nading thei lo. A nawk huihpi hanga ei teng peuhmah gal khat lam kan zo nawn lo a, i zuihpa Jesu lo tawh hih munah mangthang zen ding hi ve maw cih nungzuipite in ngaihsun hi. Lau mahmah, ling mahmah le patau mahmah a om kawmkal laitakin amaute lam zuanah a pai mi khat om a, tua pen Jesu hong pai hi ta hi. Halleluiah! Ute naute, pawlpi mite, tuni-a hong kikhawm kuamah peuh, na lau laitak, na lin laitak, huihpi tuihualten na nuntakna hong nawk laitakin nang kia bek hong thuaksak nuam lo, na nuntakna sungah, tuate sungah hong mangthangsak nuam lo khat om a, tua in Jesu ahi hi. Halleluiah! Tua a nungzuipite i huihpi tuihualten a nawk cip pen Jesu in a thungetna mun pan thei gige hi mawk ahi ve. Khat veivei i haksat lam i veng i pam in hong theihpih loh hun tampi tak om hi. I lunglen i khuangaih lam, i pawlpi mite, i siate, i upate hong theihpih loh hun tampi tak om hi. Ahi hang na omna munah nang hong nawk huihpiten hong nawk laitak kuaman hong telpih pak loh hang hong telpih gige, hong theihpih khat om a, tua pen Jesu ahi hi. A gal pana mi khat hong pai phei mawk. Lau lua kisa. Nungzui dangten ah sikha, sikha ci. A gal a pai pa pen sikha sa. Ahi hang amaute ummawh sikha na hi loin Jesu hong pai na hi mawk. Tua Jesu a pai takteh lengsiau in pai le zong kingah. Jesu a pai takteh a lengziau kei henla a kiang vuah omziau le zong kingah napi in Jesu tua huihpi tuihualte tungtawn mah a Jesu pai mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in Jesu pai hi cih tuni sun nang a dingin na la in. A lau mahmah uh huihpi tuihualte tungah Jesu pai hi. Na lau mahmahte tungah Jesu pai hi. Na lunghihmawh mahmahte sang Jesu lianzaw hi. Halleluiah! Nungzuipite in ah, aw, hih tuihual hangah eite tui sungah gammang a, a simang ding hi ve leh ci-a a lau mahmahna mun tung mah tawnin Jesu pai hi. Ute naute, tuni-in bang hang Jesu a nungzuipite lamah pai hiam cih leh thu thum om hi. Khatna ah huihpi tuihual a daisak dingah a pai Jesu hi. Nihna ah daisak ding bekah a pai hi lo a, amaute tawh Emmanuel a omkhawm dingah a pai Jesu hi. Thumna ah amaute tawh omkhawm ciang ding bekah a paipa hi loin gal khat lam a kanpih dingah a pai Jesu hi. Ute naute, tuni-in thu khatna ah nungzuipite mah bangin i leitung khualzinnate ah haksatna huihpi tuihualte in hong nawk ding hi. Leiba thangba huihpite in hong nawk ding hi. Lungkham sinkham haksatna mangbatna huihpite in hong nawk laitakin tua huihpite sungah a mangthang dingin Topa'n eite hong phal lo hi. Tuni-in tua huihpi a daisakpa eite kiang hong pai zo hi. Na lungkhamna huihpi a daisak thei tua Jesu nang lamah hong pai zo hi. Hong daisak ding bek hi kei, tua huihpite lakah hong ompihpa hi. Hong ompihpa bek hi kei, nang kong ompih ding a, kong honkhia ding hi a ci Pasian Tapa hi. Halleluiah. Ute naute, tua ahih manin tuni sun thu khatna ah i tuahkhak huihpi tuihualte sungah lungkia kei ni. Tu laitak hong nawk huihpi kibang lo ding hi. Pawlkhatte guih theih kham theih in hong nawk ding hi. Pawlkhatte leiba thangbate in hong nawk ding hi. Pawlkhatte pen cih nading thei lo a lamet beina huihpi in hong nawk ding hi. Tuni sun tua pan Topan suahtakna hong pia ding a, Topa vangliatna na mu ding hi. Bang hanga huihpi tuihualte tungtawna Jesu pai hiam cihleh, huihpi tuihualte tungah thuneipa taktak ahih lam pen Jesu in lak nuam hi. Halleluiah. Khat veivei hong it lo hi lo, haksatna na tuah ciang, gentheihnate na tuah ciang, tuate tungah thuneipa ahih lam na tel nadinga hong tuaksak ahi hi thei hi. Tua ahih manin tuni-in phun kei ni. Halleluiah. Nang pen lamet bei nite a yang a lamet bei paisuak dingte i hi kei a, lametna thak tawh eite gal khat lam hong kanpih nuam Jesu hi. Halleluiah. Mimal kim Topan thupha hong pia hen. Thu nihna ah Luka a lian 5 a neu 1na pan 2. Khatvei Gennesaret tuili gei-ah Jesu dinga a om laitakin mite in Pasian thu za nuamin Jesu hong nehcip uh hi. Jesu in tui gei-ah gunkuang nih om a mu hi. Tua gunkuang nei ngasa bengte a gunkuang pan tuakkhia-in tui sungah a ngente a sawp uh hi. Hih thu pen kua thu hiam cihleh, zan tawntung gensiah, nga khat zong man lo a a lawhsam Peter nuntakna hi. Zan tawntung nga siah, a ngen pai kei, nga khat zong man lo. Bang hang hiam cihleh Peter i cih pen amah ngasa mat tawh a kivak, a innkuan a vak ngiat Peter hi. Nga man kei le bang ne ding, nga man kei le amah a hawmpi a inn lamah a ciah ding Peter hi. A yang a hawmpi a a ciah ding nuntakna pan a val a dim len nuntakna tawh Topan Peter ciahsak hi. Bang hang hiam cihleh Peter pen zan tawntung gensiah, nga khat zong man loin, gim mahmah, tawl mahmah in, lamet bei lua kisa, gunkuang tung pan tuakkhia in, tuili gei-ah a gente sawp a, lamet a bei luat laitaka a hawm nuntakna lam zuanin Jesu pai hi. Halleluiah. Tuni eiteng lakah mi bangzah hawm kisa? A hawm mite lamah hong pai dinga, hong pai Jesu in hong dim kik ding hi. Halleluiah. Kei hawm ing, kei hawm ing, kei hawm mahmah ing, kei keu mahmah ing a ci mite lamah Jesu hong pai taktak dinga, aman tuni sun a nelsan inn lam hong ciahsak ding hi. Peter nak lawhsap lua kisa. Aw, kei hih tawh ka zi ka ta a vak hi a, ka inn ka lo hih tawh ka lam hi a, ka sung ka pu nangawn kei ka vak hi a, kei bangci nuntak ding, tuni nga man kei leng tuni nek ding om lo ding hi ci lunghihmawhna lianpi tawh tuili gei-ah a ngente a sawp Peter pen lawhsampa lamah Jesu pai ta hi. Halleluiah. Tunin mite in i lawhsap lam hong theih teh hong taisan hi. Mite in i lawhsapna hong mu leh hong gensia hi. I lawhsap lam hong thei leh a hangkan hi. Bang hang hih pa lawhsam, bang hang hih nu lawhsam, mite in a hangkan hi. A yang Jesu pen lawhsamte kiangah a pai teh a lawhsapna hanga a huiphan dinga pai hi lo a, a lawhsam mite kiangah lawhcingsak kik dinga pai Jesu hi. Halleluiah. Tuni sun hong pai mimal kim a lawhcingsa ciah ding na hi. A cidamsa ciah ding na hi. A gualzosa ciah ding na hi. Khate khut biangin a awk zen a Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni zingsangin lawhsam Peter kiangah Jesu a pai mah bangin, lawhsam ing, kei ka innkuan hawm mahmah hi, a ci mite kiangah Jesu hong pai ta hi. Halleluiah. Ute naute, Lai Siangtho Thuciam Thak sung bang i et tak ciangin Jesu a paipaina munah na lamdangte a piangsak hi. Deninah worship sunginah Sia Khai Tawng in Topa hong pahtawipih hi. Pasian i phatphat laitakin hih munah i lam ziahziah laitaka ka sungah hong kilo mahmah khat om a, tua pen bang hiam cihleh Jesu hong pai hi. I pawlpi ah Jesu hong pai hi. Amen. A cite natna damsak dingin Jesu pai hi. Amen. Ci a khutbengte nuntakna suaktasak dingin Jesu pai hi. Halleluiah. Kei a dingin Jesu pai zo hi. Thum vei, khat, nih, thum. Kei a dingin Jesu pai zo hi. Kei a dingin Jesu pai zo hi. Halleluiah. Thu thumna ah Johan a lian 5 a neu 1. Tua khit ciangin Jerusalem khua ah Jew mite biakna pawi kibawl ahih manin Jesu zong a pai hi, ci. Nungin ah Munlai Asia hih thu ka gen leh Topan a thak a kei hong lawnna kammal hi hi. Tua khit ciangin Jerusalem khua ah Jew mite biakna pawi kibawl ahih manin Jesu zong a pai hi, ci. Jesu pen biakna pawi kibawlna ah pawi thupi ah a pai Jesu hi napi in, biakna pawi bawlna mun tung nai lo a, a lambanna khat om hi. Tua pen koi mun hiam cih leh Bethsaida bual ah Jesu bang hi. Bang hang hih thu hong gen nuam ka hiam cih leh, ei khawng pen khua khat ahih kei leh gam khat i pai ciang koi mun ah mun thupi om a, koi lai-ah man kizaih leng a lemna mun koi teng hi ding hiam ci-a a zong masate hi hang ei. Kei bang tu sung teng ka album a ding video kizaih a buai in ah vak den kai ve. Vak den. Koi mun ah a nauhkhan hoih hiam, koi mun min zang nai lo hiam cih zong hi den. Ka laisai Mizo veng teng bangah inn hoih teng thei zen ing ei, tu sung ka vakvak leh. Inn sung kilamzia koi lai hoih hiam? Hih kala nam le hih lai-ah gentehna-in country lai le hih country la tawh kituak video zaih leng koi mun ah hoih ding hiam cih khawng kei tu sung teng buai cih takah buai kai ve. En bel mun hoih, mun thupite le mun ginate a zong a buai ve. Ahi hang Jesu pen Jew mite biakna pawi ah a pai kim lai, a pawi tung nai lo a, koi mun pai masa a, koi mun bang masa hiam cih leh, dam lo mi tampi tak a om phingphengna mun ah Jesu pai masa hi. Halleluiah. Dam lo mite omna lamah Jesu pai masa hi. Ute naute, tuni zingsangin guallel a kisa mite lamah Jesu hong pai masa ding hi. Thanem a kisa mite lamah Jesu hong pai masa ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mihingte lungsim dan a nei Jesu hi lo. Kua guallel hiam ci-a a guallel mite lamah a pai masa Jesu hi. Kua thanem hiam? Kua phothuai hiam? Kua laptohhuai hiam ci-a tua bang mite zonga, tua bang mite lamah a pai masa Jesu eite kiangah hong pai ta hi. Khatvei tua Jesu khutbetna pia ni. A lina le a tawpna ah, a tawpna kong ciang hih pen sau mahmah ding hi. Jesu han lamah pai hi. Johan a lian 11, a neu 11. A nungzuite kiangah, i lawmpa Lazarus ihmu zo hi. Ahi zongin amah a phong dingin ka pai ding hi, a ci hi. I lawmpa ihmu zo hi. Bang hang Jesu in Lazarus a sih khitna thu a theih takteh ihmu zo hi ci ai tam? Sep theih loh a nei, sep theih loh a nei lo pa adingin sihna nangawn ihmut phot tawh a kibangsak thei Topa ahihna kimu hi. Halleluiah. Mite muhna pan Lazarus si khin hi. Ahi hang na khempeuh a sem thei pa adingin ihmu khem khat phot sang baih zaw hi. Tua ahih manin Jesu in a ihmu hi ci ahi ve. Nang adinga na haksatna pen nang khuaksi keu khat adinga a si khin hi kha ding. Ahi hang Topa adinga a ihmu pak hi. A phong ding pa pai ta hi. A phong ding pa pai ta hi. Halleluiah. Hih mahmah tha ngah ing. Mite muhna hih pa a si khin hi. Ahi hang Jesu in a si hi kei, a ihmu hi. Na lametnate pen nang a na et takteh si khin. Ahi ai ang na khempeuh a sem thei pa dinga ihmu. Oh. Amen. Amen. Hoi. Ong zeza dine khan i thawm. Hoi. Halleluiah. A nungzuite lamdang sa lua a sikin hi. Ai ang Jesu in a ihmu hi. Ai ang ei mite bel ihmu taktak le a ihmu taktak lo phongleng kithei ciai ve. A ihmu khemte pen phongleng haksa phot hak. Ai ang a ihmu taktakte bangci phot nop. Ai ang Lai Siangtho sungah a genna bang gen hiam cihleh Jesu in a si khin pa taktak a lawmpa Lazarus pen a si hi kei, a ihmu hi. Ong gen ning ei, tuni-a na haksatna pen a si hi kei. Na sipuai hi pen a si hi kei, a ihmu pak hi. Amen. Na cidamna pen a si hi kei, a ihmu pak. A ihmu pak. A phong ding pa Jesu tun hong pai ta hi. Hoi. Mite muhna pan na tapa pen a si khin. Kikhel zo nawn kenteh. Mite muhna pan na pasal pen a si khin. Kikhel zo nawn kenteh. Phamawh kei. Topan tua bangte a si ci kei. A ihmu pak hi ci a, a ihmute phong dingin Jesu pai hi. Halleluiah. Ka inn sungah Jesu hong pai zo hi. Khatvei pulak ni, khat, nih, thum. Ka inn sungah. Halleluiah. Tua le Jesu in ah Bethany khua i cih pen Jerusalem pan tai nih bek kigamla hi ci. Tai nih bek a kigamlatna mun a taktak ah Jerusalem khua Jesu in a na taisan khin ahi ve. Mite in ah thahlup sawm, den sawm ahih ciangah Jesu a nungzuipite tawh a paikhia khinsa pen Mary le Martha in ah na lawmpa cina hi cih a zaksak uh takteh Jerusalem khua kiangah a pai kik ding uh pen leitung ci le sa tawh ngaihsun leng haksa mahmah ding hi. Ai ang Jesu pen a it mahmahte kiangah a luangkham ah a pai ngam Jesu hi. Halleluiah. Tua le a tomkim in gen leng Lazarus pen si, si in a sih zawh ni li pha ta. Jesu le a nungzuite in zong i lawmpa pen a si hi lo hi, a ihmu pak hi ci mawk ahih ciangah ihmute phong dingah Jesu pai. Ihmu pa phong dingah Jesu pai. Ihmu pa phong dingah Jesu pai. Ihmu pa a phong dingah Jesu pai. Hih lai-ah kei CK Kham Khuak tawh ka gen theih loh thusim om ahi maw? Thusim om ahi maw pa gen? Misite phong dingah pai hi lo ahi. Jesu a dingah a ihmu pak pa phong dingah pai hi lel ahi. Halleluiah. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zial le vei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin muanhuai suangpi. Nang a dingah a si khin hi ei. Ai ang Jesu a dingah a ihmu pak ahi. Oh, tua Jesu hong phong dingah hong pai zo hi. Amen. Zial le vei pan kei nong kem. Nang a dingah lamet bei huai khempeuh Jesu a dingin lamet bei om nai lo hi. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah. He, na lametna Jesu bek hi ei. Lungsim tamzante, na lungtang a kitamzan. Nang a dingah bel si khin. Mite in hong et ciang zong a si khin hi ding. Ai ang Jesu a dingah ihmu pak hi bek hi. Tua Jesu in a ihmute a phong ding hong pai ta hi. Nong no suaksak zel hi. Siavuante damsak zo lo. Amen. Natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang a dingah na ma a kikhak hi. Nang tha, nang hatna, nang pilna tawh pukham zo lo ding hi teh. Ai ang Jesu in ci hi. A ihmu pak hi ci hi. Oh. Oh, a hoih pen nong gelhsak. Topa aw, Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suak. Amah bek muanhuai hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, nong itna. Amen. Sial le vei pan kei. Nang a dingin na tate a si khin hiam? Na pasal a si khin hiam? Na sipuai a si khin hiam? Na tate a si khin hiam? Jesu a dingah a ihmu pak hi bek hi. Oh, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim tamzate, nang a dingin na sipuai a si khin hiam? Na u na nau na sanggamte a si khin hiam? A ihmu pak hi bek hi. A ihmu pak hi bek hi aw. Pak bang en lo ding, nong lo suaksak zel hi. Siavuante damsak zo lo. I khut nihte lam ni. Topa in, Topa langah a si hi kei. Topa a si ngei kei. A ihmu pak hi. A ihmu pak hi. Amah nong phong ta ding hi. Topa nong phong ta ding hi. Topa nong phong ta ding hi, sanggam. Hong zawhpih Topa. Oh, ka mailam ding zong a hoih pen nong gelhsak. Topa aw, Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, nong itna. Nang a dingah a si hi mah. Ahi hang Topa si nai kei. Topa sungah si nai kei. Topa sungah si nai kei. Topa sungah si nai kei. Lungmuang ta kei. Kei nong tawldam. Topa aw, Topa aw, Topa aw, nang kong bel hi. Topa sungah si nai kei. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, nong itna. Sial le vei pan kei nong kei. Sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Ute naute, na din le na ding lai-in i mitte si ni. Nang a dingah a si khin na innkuan sungah bangteng om hiam? Topa sungah si nai kei. Topa Jesu in a si hi kei, a ihmu hi. Amah nong phong kik ding hi. Nang bel na lametna si sasa ta hi teh. Na lametna si khin hi ci hi teh. Na muan penpen si khin hi ci hi teh. Tuni Topa sungah si nai kei. A ihmu pak hi ci. Topa, Topa, ka Lazarus hong thosak kik in. Hong phong kik in. Ka innkuan hong phong kik in. Kei hong phong kik in ci-a a lunggulhte a mai hong paipai un. Tuni a si hi kei ci Topa in. Amen. Ka tanu aw, na lametna maw a si hi kei. Ka tapa aw, na lametna maw a si hi kei. A ihmu pak hi Topa in ci hi. Amen. Hey. Hey, le, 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 le.